ngasi sajibugi kun ga taruni panba tang taraga humdoi tha mari lisingani kun ga taruk ing ningthauka ban mi da sigi obra sifal miyam da paudam jari ahan boine lokhat chaba mes rasi fal thijin ba kan da bana thabak thintagani loksing phudok ta bana pungning gwagani adubu ningma ma pa sa na sel thum kana jagani afaba mingsat phangani lecha pakhing oina ningjaba thungani thongni polam lei higo bris rasi fal miwa laurabadi thawpang boda kanglon kaigani yengna bana kaina hangani asumba da yumpham moirabadi chingnadana naral sangani ningba thungani lecha pakhangi oina mai pak sagani thongni polam lei higo mithun rasi fal khantadrabadi mi painingai ni hanana thangjin khrabadi ninghan naranu mai pak pa soiraroi parki loksing chawgani mina laksaba ngamloi lecha pakhangi oina nungsibna chali thongni polam lei angauba seng karkara sigi fal thauna handabana thabak pangba hengani nakha thabagi wani khanna thawoidaba tawgunu afaba marupki mateng lawrabadi mingsat hengatkani lecha pakhangi oina mai paksagani thongni polam lei angauba sangom mathangda lokachaba singara sigi fal ningba thungani mine insinba ngairanu loksing chawi wakhal tanadaba leramlabasu tana thukpa matang charani yena badati yaurunu lecha pakhangi oina landabana mai pakani thongni polam lei higo kanyara sigi fal ningjaba thungani misang hengatkani pau nungai batagani adubu irang purabadi nachak naran kaigani napanna kangkhong sahengani lecha pakhangi oina laibak phai thongni polam lei angauba chem tullara sigi fal hanagum pangal thongna phudokpada singnaganu soidana oijo oithak phangjagani adubu maram khangdana sa saurabadi thabak sitkani lecha pakhangi oina ningbana ama oigani thongni polam lei angauba sango brisik rasi fal yenaba saugotpa amadi wa yamna ngangba mangjabata nangani ariba natana thabak pangdabana asingba sakani natrabadi misang leiroi lecha pakhangi oina puksel chauthu thongni polam lei higo danu rasi fal ningba mapa chagani loksing su chawgani miyamna thaja bigani afaba thabakta khuchaw thahuba matang yamna chagani hakchang su nungai jagani lecha pakhangi oina mai paksagani thongni polam lei angauba mathangda lokachaba makara sigi fal loksing chawbana ninghan nadabana manglomda sangsinba kairoi nasana nai miyamgi matengdi lemna mangloi khuchaw di thagani lecha pakhangi oina nungsibana chanbigani thongni polam lei angauba sangom kumbara sigi fal harauba misang hengatpa sendong chawna phanggadaba numini khana chainaba amadi tungi poram sil langbadadi akang ahi tanakho lecha pakhangi oina ningba thungjai thongni polam lei chini angangba aroi boina lokhatchaba minara sigi fal thoyam puba kanadabana hengani yargadi potha thu tungda misang orakadaba singda mateng pangthu mina phanadum sonagani lecha pakhangi oina ningbana ma oigani thongni polam lei angauba sango thongni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpiu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi oibara sufal khwai punaupu aroibada amuka hana rajen khumuksamna khurumjari